Ang se ta viral khaino likhumu phuinai rokno. O recording, o recording viral wngkha hwnkhe o chwrai khoroknwi Bishal bai Pohor Tripura o ma ma kano. O Bishal bai Pohor ni tam mwkhang dam tongma Tripura o tam dam tong phuinai rokni. Ang se ta viral khaino likhumu phuinai rokno. Abono, abono. Tabuk ang bo justice naio. Ang tabuk justice naio. Sanjana ni buma bupha songno thik khe sadi. Borok hamwi buini sibung bumung hamwi tongla. Ani je bumung hamya wngmani, ani o bumung hamya wngmani nobo please norok lukuni bwskango phai sapaidi, norok saya se tei kunu kunu kwrwi kha hai si, norok saya se ponjo tei kunu kwrwi kha hai si. O salnwi saltham romwi belai social media o kasai tongo Dongor TV ni owner Sir Jacob Debbarma bai yang khoroknwi chini takhuk Pohor Debbarma bai Bishal Tripura ni mungwi belai no recording kaham kaham no khwnai tongo social media o. Jotono chini Tiprasa rok sai mankha aswk khe recording viral wngwi tongo. Ang sana naimai khe ma hai se Tiprasa bai Tiprasa ta walai sidi, tangwi hwnkha khe omo mwthangna wngthung tei video rok kebo share ta khai sidi, kwbangma jwngjal phai mano ulo next o. Aboni bagwi ang joto Tiprasa eba joto lukurokno koinai norok omo hai rok mwthak sidi, public rok jotono sai mano sabo kaham sabo hamya mwthak sidi. Tei o manpili tak belai no social media o kasai tongo, norok o manpili khwnamani pore nukmani pore bahai ma tong tolo comment khai sadi comment box o thangwi. Amo norokni norok family matter, aphuru ang saya da nokni family matter hwnwi. Norok ano contact khainai, norokno kunai joto kisu wngnai, ang saya da aphuru norokni family matter hwnwi. Ha, omo hai hwnkhe Tripura o tai chubachu, ang kemni chubachu tai yachakya hai si. Are tomang tamang le ang tamni bagwi le aswk hamya sajak tongna ba sala. Tomang tamang ang tamni bagwi hamya sajak tongnai. Ha? Social media kuplung ani bumung. Oh, norokni a matter no twiwi ano se hamya hwnlai tonglai kha ble lukurok. Ha? Ang to kunu mungsa kwrwi norok bai. Twma, twma wngma kwlai khe sida bo, tamo abo. Ang to norok bai contact bo khaiya, nwng ano call khaikha. Nwng ano call khlaiwi se ang kok sao, kunu bo saya norokni family member norok khlai lai di hinwi saka. Ani to oro kunu kwrwi bile tabuk lukurok tamni ang bo norokno brain wash khaikho, ang nini mung bo sai manya kho. Nwng boni tamo khlai amo bo ang sai manya. Ha? Nwng top saka nwng boni mama hwnwi. Norok kisa tabuk ani bagwi phano sana ba bo bai kunu kwrwi hwnwi. Hare ang ba norokni kwcharo norokni chubachu bo khlai rwkha. Norokni joto kisu khlai rwi rwkha. Joto ni swkang norokno chubachu rwnai bo ang no, o joto ni swkang chubachu rwnai ang tongo se ani bumung kwrwi tini. Ang khe joto ni se hamya Tripura o tangma khlai khano o Sanjana ni twi norok bo ang bai tangwi bo kwrwng khajani bo. Uff, uff. Norokno ang chubachu khaiwi, tini ang khe chubachu khaiwi se ang khe hamya. Kabui de tongsinai hino. Social media o kuplung. Amoni matter ni no twi. Abo twma wngma kwlai khe do, ba, abo ang tei uanajak kha mar khe. Ha? Ang to, sabni chal, sabni chukli hino omo, sabni chal, sabni chukli omo ano dera rwna nai hino. Deno dera rwkha ta ano ba, lukuni bwskango. Tabuk norokni family bachai sadi, ang sai manya, ang bo hamya hwnjak tong manya. Norokni family bachai sadi tabuk. Ang bo yang ni kor mankha, apni no saharkha, kento o bai ta aswk tamsok ba hwnlai khe do. Twma wngma kwlai khe bo. Norokni family bachai sadi tabuk, ang ki Sanjana ni buma bupha bai kok saka. Bini logi thangnai himani o tam hukumo tai khoroksa sabo logi thangnai. Dara de. Boni mung tamo? Dara Amit. Boni do video viral wng. Bini nango. Hingka khe norok salaima jaga le ani le tamni chaya hwno sadi. Ang Jacob Debbarma ni le tamo chaya. Joto ni se swkang Sanjana no Tripura o kebo se chubaya kho. Chubachu khainai bo ang no. Ang abo tang se eklai khe na, so borok to mwthak di, mwthak di. Norok saka Sanjana Debbarma no chubachu khlai rwkha di sir hwnwi saka, ang chubachu khlai rwkha. Tarpore nwng second time borok Bangalore o thangphuru norok ano call, nwng ano call khaio ka. Ano aino borok call khayo ta, ano call khaio ka na. Ang na Bangalore o thangnai rok bai ke bai kok sala? Abo ta. Ha? Ang Bangalore thangnai bai kok sa? Bangalore je thanai, je thanai borok sawin ta ang bo sar ka, ang bo to thaya, ang bo to nogo. Hingke tabuk norok je sahomani abo norok bachai sapai di. Aro ang majra mani kuno lab kwrwi. Thu thung to je dophani bagwi ang chirikhogwi kok sai pai mani tini pura totally loss hai si. Totally ani mwkhang ses. Acha, ang bini ma song sahari wano. Ang bini ma song bai bo kok ma saya, kebo bai bo kok ma saya. Kebo bai bo kuno contact kwrwi tini bui baksa sai tongo tam tam jani ani mungwi hamya. Aswk dam borok sitra wngkha na. Norok chubachu khlai di saka, ang chubachu khlaikha. Ha? Ang bini masang sir na kisa bachai bwsai kendo to borok sir sai mano. Hwnkhe chwngbo to thangjaya hai diba. Hwnkhe jeta khwna mano abo sa kisa kori hwnkhe sai rikha. Hwnkhe tak bini masang ang Hwnkhe borok tangwi gosiya, borok tangwi gosiya. Ang to amono khe media o tuya, ang jibono media o da tukha, norok je samani no, tu do tukha sala. Hamya salaiya no lukurok chubachu manglak hinwi chang kuno saya na bwle, ang khe lukuni bagwi kaham naikha, norokni bagwi kaham naikha, o Pohor bai Bisalni bagwi kaham naikha, last peso khe ang se hamya, ang tangwi hamya wngkha sala. Norok na ani ro chubachu sankha, ang chubachu khlaima se ani se kwpal hamling liya, ang norokno chubachu khlaima se ani se kwpal hamlang liya hai si. Acha, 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 tongoro dang bin masang kok sawi. Ang nwng bai mabo malaya, sibo siniya, norok ano official number tei call khaio karo tugwi, norokno chubachu khai din saka, WhatsApp tei ang video nahare ang chubachu khlai rwkha, joto kisu nongno khlai rwkha, puila je Pohor chong se phaiya ku. Thik da sade puila angno chubana bwle na? Chubana bagwi ang first sahoro, 26/5/2026 o. 26/5/2026 o na? Hingke ang chubai bo rwkha. Chubachuni bagwi ang apni no call khaio. Abono first abo khe kono media sidia kwrwi kha, abono ang apni no call khaio. Hingke ang tini takhuk, ang nini mung bo saimaya, kun bo saimaya, ang chubawi rwkha. Ang le bahai khe norokni chuba thani o aswk lukuni bwskango ang bo lachima sinsa majra mankha ba. Abono, abono. Tabuk ang bo justice naio. Ang tabuk justice naio. Sanjanani buma bupha songno thik khe sadi. Borok hamwi buini sibung bumung hamwi tubla. Ani je bumung hamya mani. Ani o bumung hamya mani nobo please norok lukuni bwskango phai sapai di, norok saya se tei kunu kunu kwrwi kha hai si, norok saya se ponto tei kunu kwrwi kha hai si. Omo lukurok baksa YouTuber rok bo joto rok bo ani bumung imang hamya. Are kwpal ang norokno chubachu khlaimani ba ani bo kwpal se hamlang liya. Dophano omo hai khe se kaibwswk chuba khe gona kwrwi Dongor TV. Ang Jacob Debbarma. Hajar hajar case chubajak, hajar kaisa se kakhana omo hai chubachu khaimani. O idaning norokni chubachu khlaimani ba. Omo khe tamo mane ase kong laikha Bangla basa wana suka. Omo tamo tamni twi ani tini hamya phaikha no. Kwlai kono ban sai jemaliya. Ha? Abo chubachu da kwlai khe naki business thwng tong lai. Kono ban wana jemaliya abono ase o bai mane o rugen twi ase. Hingke ani bumungno lukuno phai sawi norwi rwdi hini sadi. Amo norokni norok family matter. Aphuru ang saya da nokni family matter hwnwi. Norok ano contact khainai, norokno ukunai joto kisu wngnai, ang saya da phuru norokni family matter hwnwi. Ha, omo hai hingke Tripura o tai chubachu, ang kemni chubachu tai yasai ya hai si. Are tomang tamang le ang tamni bagwi le aswk hamya sajak tongna ba sala. Tomang tamang ang tamni bagwi hamya sajak tongnai. Ha? Social media kupulung ani bumung gwi. Social media kupulung ani bumung gwi. Tamni bagwi ang hamya sajaknai ba sala. Sanjanani buma bai bo sadi, nini a dara Amit hinjaknai bo sadi, bono asol hai. Bono bobo media rogo thangwi sao. Ang to saya. Ang to saya. Ha? Abonta. O Tripura o haste o kebo se chubai o ko Sanjana no, ang se puila chubanai. Tini ani se bumung kwrwi. Ang se hamya hinjak tongo. Buino jealous nang pho, buino hamya hin pho, o Pohor no hamya hin pho, Bishal no hamya hin pho, buphuru lang Pohor bai Bishal no hamya hin kha bo sala, takhuk. Abon, hamya hinya, are chwngbo hamya hinya, bole borok bongno, o san sinimani hai, he, bono kebo hamya kuya, mane bong, Ang niji personally Pohor bai bo malaya kho, Bishal bai bo malaya kho, ang borokno tangwi hamya hinnai ba sala. Amtwng, amtwng. Ang tangwi hamya hinai sadi. Tabuk norokni nukhungno dera rwo, norokni nukhungno hokro di. Nokni nukhungni twi Dongor TV ni image bo nosto wngwi tongkha, khas khai Jacob ni, Jacob Debbarma ni. Norokno puila yakhrai swnamwi ang chubawi rohorkha, sara Tripura o lukuni bwskango, phiyaba bui ani samungno nukliya na. Pogwi thangkha na? Aboni bagwi no o ongko sao ta. Amtwi no. Ha? Thik ase, ang bini masa kok saina gana. Ang tei call khai nai. Amoni ya, ang bai norok tai contact ta khlai di. Direct media rwngwi omono press meet khlai bujugwi sadi. Ang ani tamo chaya tong. Please, tini ang norokni thani o ang request khaio, ani tamo chaya tongwi tini ang hamya hwnjakna nang lukuni bwskango. Ang tamni bagwi lukuni bwskango norokni family chuba laikha, norok crowd funding khlai laikha, norok Bishal chongno twlangwi thangkha, Pohor chongno twlangwi thangkha, bo jaga thangkha, amo ang da decide khai bo sala. Ha? Ang ki norokno phungkha khai, kunu brainwash da khai, to de tong, hai khe nungdi FIR khlai lainai. FIR khlai laiwi investigation khlai di. Ang ki kebo bai kok sama da tong ani je phone number bai. Nwng ano call khaima le tongo, nwng ano call khaio ka. Puila chuba phuru waisa, next borok Bangalore thang phuru waisa. O wainwi no nwng ano ko, puila je Sanjana no ang chuba phuru. O Tripura o puila chubanai ang si, but norokni nukhungni phasing twi hwnkhe ano khe pogwi thangkha. Kebo muitu khunai kwrwi kha. Kebo muitu khuna kwrwi kha, kebo muitu khuna kwrwi kha. 26/5/2026 o first puila Sanjana chubachu sanai, apnano phone khainai angno, tai apnano joto khe sorai rio, abo kubui. Keno Sanjana bai khe first lukuno than chubachu sanai apna se. Ang se apnano first phone khe, first bo jong lai tongmani je, O tong to mwkhang phara re no omtwi khe tongo, bai khe mane nong to rang puisa kwrwi bai kong nai. Obo ang obo ri onang apnani bung saka apnani call khe ri onang sajak. 26/5/2026 obo first awe. Abo kono aphuru Bishal Pohor nang khe siniya. Bo to swkango se phai mung sang to Bishal Pohor hin sai mano. Hingke bui bahai khe tabuk ano lukurok, o hasteni lukurok sai tongkha ba ang Bishal bai. Ihi o hasteni lukurok bahai khe sai tongkha ba ang Bishal bai kuno hamya sao hwnwi joli jago hwnwi ang buphuru Bishal bai Pohor no le hamya saka kwpal. Ang bo lukurok no sai muchung bo jaga ang hamya samani nukha. Tamja nenglai tongkha. Ekta kokno dosta wngwi tamjana nokbar kokno ang tei matha se kharap chasukha abono bagwi mar kheno. Tongma jani wngma kwlaikha. Omtwi hai rok khe kono chini. Ang jibono omo hai samung rok tai khaina muchung liya hai si. Jibono phano ang tei lukuni chu o swkango bo GB ni khoroksa bir. Ang no tubui chubachu khaima bai tini bo chubachu mankha. Omoni bade Longtrai Valley ni khoroksa khakla bo twi hapjak amo ang no chubachu khlaio. Ha? Ang no khlaio, ekmatro ang rugi bai thangya mungsa si bile. Ha? Tei baki to ang chubai no rwb le. Amtwi no, amtwi no. Norok no phai sabai di. Ano norok omo ang tai yakarwi manglak. Omo onek no ani image down wngkha. Omo image down wngkha. Omo ang tai yakarwi manglak. Omo ang tai yakarwi manglak norokni family no ang ma rom sinai no. Norok ani mwkhangno kiphilwi rwphaidi, lukuni bwskango ani mwkhangno kiphilwi rwphaidi. Waisa phano Sanjanani boni ma babu tei naikulnairokni phasingtwi ano hwnkhe kuno se saliya, lukurok a jagano teibo ang khe chaya khlai phu. Ha? Ang kun da khlaikha? Norokni rugino tubuwi media o tubui phunugwi lukurokno chubachu khlai ri rohorkha. Ang kunu da khlaikha? Abono. Uff, o kwpal, ano bo tamse birman rwkha o khebo. Norokni nukhungni borok ba. Tabuk bai nwng bai waitham si. Puila chuba phuru bai se nwng chubachu sanwi request khai se ang rwo. Ha? Request khaino. Ang bo sundurma chai thangkha le, omo hai rok chubachu tai khlaina muchung liya lukuni. Ang phan se kiri kha, hai omo je babe viral wng tongkha. Twma jar borok bo wng bai kha. Mane omo khe Norokni family le kunu se wngya. Ani le mwkhang se thang le mwkhang. Ang aswk dophani bagwi samung tang phaimani. Dophani bagwi chiri khogwi sai phaimani. Tini ano ba ulta hamya mang thwng tongbai. Tini o jaga hwnkhe tamo viral wng tongkha. Bini mama song rang chaphu. Bini mama song rang chaphu. Omtwi mang se viral wng tongkha. Omo kunu ekta kok wngnai da. Nukhungni borokni bagwi se nukhung borok rang chaphu wngkha. Borok sanai sabba. Nukhungni borok bagwi norok omono mimang khaidi. Ang khe omo bo khairokgo. Paise. Jaga jomini paise chwng to chalogwi phaikha. Erpor se mansuk le wngwi se lukurok chubachu nasidi hinwi borokno samani. Hingke o je luku koila, koila khe chuba paikha borok masa masa. He diba? Chuba khna 500 taka, 1000 taka, 5000 taka borok masa masa. Je chubachu rwnai rokno hwnkhe takhuk appreciate rwdi. Chuba kha borok. Chuba kha mane je chuba nai koni saya o, are buise kok banglaio, buise kok eklaio. Hingke o je chuba nai rok khe joto da oro oko content creator tongo haya diba. Je chuba nai rok pura belai belai je hambai. O kok ek nai le sabo ek. Ha, sabo abono, o kok, hingke o ang je apni je kok saya da, obo tao sabjan social media o rio, omtwrwi kono khe kok eknai tongo hai de. Chini nijera nijera no do, bul phano mano, ko phano mano, ar met, chwng Pohor song mate kok se pai paijak dara song do. Jekmani wngkha kuano, tai je lukurokni je bad baki bara no phirogwi. Bore kok se pai paijak wngkha, sabo khe ek tong bai. O ek naki sabo. Norok omo hai khlai di. Norok omo phat phat lukuni bwskango salai di, wnglai di, ano oro ta khop hodi. Ano oro ta khop hodi, ang norokni thani 1 taka bo chaya. Ma Kali, Kaitorni kosom. Ang norokni thani 1 taka bo rang naya, ang ulta nongno ang chusu chubao. Hingke ang tangwi tini hamya hwnjaknai hwno. O Tiprasa lukurok bo tamni ba kubui kokno saimaya kwrwi ano ba hamya hwnwi tongkha. Ha? Ang dophani bagwi aswk chubai phaimani. Lukurok to chubakha, lukurok to belai belai hambai bagwi chubaikha, mane borokno belai hambai ma rio lukurokno. Kintu o ek naki sabo abono ta, tamoni bagwi ma ek khna omo, na tamo, tamo man tamo kena tong. Tangle ek bai bo ekjon rugi se, o rugi no ha hamkha, na rugi bahai wngkha abo thwngno duratak. Khali ek kok mang se eklai tonglai, omtwi hai khe bahai khe sai malainai ba. O Bishal ba, Bishal ko Pohor bai Bishal no ang hamya sapu. Ang buphuru le hamya saka hwno kwpal. Hamya sama kwrwi o sidi se hamya sao hwnwi. Ang bo borokno hamya saya le, jetai kok khana ma sai khana bas. Dabo to chikon sa kok abo mistake ma nangma. Amo norok je ano kok silcha kha. Abono to ko khe nango. A norok je ano kok silcha kha, ang ba borokni kaham naiwi, o Pohor song ba omo haya hwnwi se ang kuno sa sala. Ha? Norok je ano kok silcha mani norokni family matter si hwnwi ang sana le norokni norok jesphano khlai lai di hwnwi. Hingke ang tangwi hamya hwnjakna nang ba. Amo norokni main culprit hingka khe takhuk, nwng jesphano hwndi norokni family. Main culprit norokni family. Norok rugi tlang thanglaikha, rugi kiphilwi tulaikha, amo norokni dos totally. Tini ang hamya hwnjagwi tongo omoni bagwi. Acha, thik ase, ang bini buma buphano sarna ta dara song saro no, omdom twi, kaisa omdom. Borok to nugwi tongo, hai diba? Ang omo ang no request khlaio, ang o kokno bo lukuni bwskango ma tunai. Hai khe lukurok bai khe saimanai ba? Obono, borokno bachari sai din sanai. Karon o to, o sa porsa borok kok sajak man. Ang ano borokno swmai tangwi sadi hindi. Borokni bini babu bai bo ang kok ma sama kwrwi, boni buma bai bo kok sama ma kwrwi, bongni logi je thangna bai bo kok sama ma kwrwi. Ang si siniya, nwng se ano contact khlaio. Nwng se ano contact khlaio. First chuba chuba apni yakin nao. Hingke je chubanai, je puila chubawi lukuni bwskango tuni rwphainai, bo hingke tini bakpar, bihiya, jealous nangnai, dophani bagwi jotono si sumsok hamya. Ang Jacob Debbarma hwnjagwi tongkha. Norok tamo khlaima kwlaikha? Norok ani mwkhangno kiphilwi rwdi. Norok ani mwkhangno kiphilwi rwdi. Norok ani mwkhangno kiphilwi rwdi. Chwng salaikhe na bini ama song bai sarwi apni de. Norok borokni khe pailai pailai kha, tabo ang khe derawi tongkha. Tamo amo tamo tongmung? Tamo tongmung? Tamo bagwi eklai kha, ang phano saimali. Tamo system bai kung le eklai tongo tabo. Abo se main. Aphuru no ang nono saya da norokni family matter norok khlai di hinwi. Nono ang ki call da khaikha? Nini call record details bo kari wano jodi nang khang khe ang lukuni bwskango nini call record details kari di ang nono call da khai. Kha khai. Ang nwng bai kok da sa. Khaikhe no proof mano bwle ang tamni bagwi sikok hwnjak tongnai ba? Are, apni no ang jephuru call khai apni receive khaio. Bas, abono poro apni tei ano call. Are official number to koto bwla borok call khaio. Extra kok to kono sajak ya. Ang nwng bai ma malaiya, kuno bo ya. Sabole tamo omo hai khe khlai tongkha ba kwpal, ani mwkhangno kiphilwi rwphai di kwpal. Ang jibono omo hai wngya ko, ani jiboni mistake puila. Omo, jiboni puila mistake hai si. Thik ase. Bo hoi kok sawi apni mane baji kisa sai rw ang sao no, karon obo amtwi khe eklai mani ang belai no sajak kuk le, karon obo to rugi to bini bo to bono hamrina muchung mano je kono o khai oboni bagwi eklaijak, er pore apni bagwi kok sajak abo buini message rok nugwi ang nugwi tongo. Ang o kok bo lukuni bwskango ma tunai. Omo tangwi khaiba. Lukuni bwskango ma tunai. Omo tangwi ekba. Egile tam lab mankha ba. Ang O jaga mwkhang sitra ani nung tongkha na ble. Mwkhang sitra mane ani nung tongkha na ble. O Jacob. Chini bo, chini bo pura chwngno bini ma so rang cha hin sai tongkha. Khwnaga de, o Jacob. Agi media o phai ni sai sikang. O separate state sano sano hwnwi gram rally himnai rokno. O Balbari rogo chathini chubachu khai phaio. Ulo media hwnwi phaio ka. Last 5, 6 year, 8 year lukuno chubachu khai gang, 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 gang khe kok sai phaio ka. Tini ang o Sanjana no puila chubachu khlaimani le aswk kwbang ku case chubachu khlai phaikha. Tini ani mwkhang si sok si o. Pohorno bo hamya hwnno hwnwi hwnjago. Lukurok bai ang Pohorno boro hamya hwnkhe lukurok bo kebo proof se rimanya ang bono hamya hwnmani. Pohor songno, Pohor bai Bishal no ang bo hamya hwnya, apni bo hamya hwnya, kintu hwnkhe tangila ano tini chaya sao, hamya sao hwnwi lukurok ani bagwi tini mung hamya kari tongkha ba. Tangwi kari tongkha ba hwno. Abono boja ati hwnkhe khe ang bo tai chubana muchungya. Abo se main. Tangwi ek. O ek nai sabo, kong nai ek nai sabo. Tamo khainai ek. Na bini bo na kuno mane sutro tongo. Na tamni bagwi ek kha abono ang buji maya da. Tamni bagwi aswk kokno maya kha. Oro joto nai se obo tang ek oi, obo to ek kha mane ek kha. Obo pura sara dun soi ton ton kha. Tangwi ek ba. Omo joto nai se dusi kotor norokni nukhung. Na Amit phai, omo hai khe media o sapai ya, hwnkhe bo boro sabo bai kok sa, sabo bai kok sa, bo? Sabo bai kok sa, ang to saimanya, amone ang kun sai si maya, khus pata kus kwrwi. Khus pata kus kwrwi. Tan bagwi ano aswk hanang pinang khlai lai khe ba. Thik ase, ang bini masing kok sagana. Omo norok bachai ma sapainai, norok bachai sapaiya khe wngya. Ang tabuk ang bo lukuni bwskango tusinai, ang tai hui tonwi chukliya, ang tai hamya hwnjak tongnai ba. Ang Bishal bai Pohorno hamya sama bo kwrwi. Borok dophani bagwi samung khai tongo, appreciate se khlai tongo ang sengkrak hwnwi. Appreciate se khlai tongo sengkrak hwnwi. Lukurok bongno hero hwno, hwnkhe hero hwnkhe jotono hero. Ang o kok simi se sao. Tai kuno to kok saya ang. Norokni family tei ang ba tamo derai thangkha hwno. Nokno puila Tripura o chubanai ba angno. Je puila chubanai ni mung hwnkhe kwrwi. Abono. Je puila chubanai ni mung hwnkhe kwrwi. Buji mali obo. Je puila chubachu rwui Sanjana no Mumbai o nairwna rohorkha, boni bumung khe kwrwi kha o Jacob Debbarma ni khe. Ulta hamya o se laibuma swijak si o, ulta hamya o se laibuma swijak si o. O takhuk rok bukhuk rok Tripura hasteni lukurok bo, norok bo uansuk sidi. Obono lukurok to onek, onek, onek dhonnobad lukurokno, lukurok chubai phaimani kok phaimani. Kintu lukurok to, kintu o jaga ek nai, abo sabo ek, tangwi ek na kwlai kha amo, amtwi hai. Tangwi le ek ba? Na, ang bo da ekjon businessdar borok ya, bo to ekta rogi si. Ang bo da hai kabui rok tongna nangsinai, ang bo da haino ma kabui rok tongna nangsinai sala. Ha? Hamya sao rok ni ano piri tongo. Ang hamya sama se kwrwi. Ha? O kok rok khwnai pura lachima sisa singjak se o. Obo tamoni bagwi hai wngma kwlai kha. Ekta rugi bai si pailaiya, bo bokhorok tamsa kok eklai ba, joto no Nwng ano aphuru puila call khai phuru, "Sir, nwng le aswk chubachu khai phaimani, o Sanjana no bo kisa chubachu khlai rwgra di," hinwi nwng ano waini de bwswk call khai request khaikha, tarpore se ang o case no yachak. 26/5/2026 ang first call khaio kisa chubachuni bagwi bono yak tuak rwgel dang sajak apneno. Ang no first phone khai, ang abo GB tongtwtwi phone khai apneno, bong gan tongtwtwi, sanja song gan tongtwtwi. Karon bongni tangwi ang apne phone khaikha hwnkhe borokni chwng to je tongmani phalwi chalwi nai paikha bono, hwnkhe boni borokni buma bupha ma chaya ma nungya wng tongo, erpore rugino nini injection bithi tithi paimaya wng tongkhe ang sakha, "Thik ase, nok chubachu nasidi," karon o to rugi kotor wng thang tongkha. Aphuru se apneno ang call khaio borokno sungwino. Norok, borok sao, buini bwskango help nani hwnkhe tam lajinai, no sajak ja hamya thwina nai tongo. Hwnkhe ang apneno aphuru phone khaio 26/5/2026 first call, abo to pura record no tongo. Joto jaga platform twino ang chubachu khlai ri rwkha nale nongno. Amo nongni QR code o nongni account number o si. Ha? Tini lukuni bwskango proof ma twi sinai ang. Tangwi ang hamya hwnjak tongnai. Jacob Debbarma tangwi hamya hwnjaknai. Jotono mililai chubalaikha, amo ang saichung ya tok khe puila o ang no chubachu rwo. O kokno bo sadi norok, o kokno bo sawi rwdi. Ang tangwi hamya hwnjakna nang ba? Omtwi hinkha khe ang je dophani bagwi samung khlai tongmani. Omo buiano wrong wansugwi tongkha, wrong. Ang le kisa khorang kotor khe, ani khorang kotor khe sanai. Khuk rok kasli thangkha, lukurok chajai bo wngo. Lukurok ano wrong wansugwi tongkha. Norok dati dodro. Omono jotono koi ano. Bini bono ang saharini. Thik ase. Do, do.